Tosieke ebialitari, rende mogwancha ng'a montageti, inche nimoke mbatigere moire. Abanto baito nabo motagete ng'ende abanto aba baire. Abanto baminto abanto aba nkobamureka nde. Mogwancha mbamureke? Naende nkobamureka bwoba botakoreti ki? Botaiyo. Omwana tari koiborwa omokongwa, mosae tari gokwa, mogaka tari gokwa. Inche ngotenena. Tokora akaunti eye ense eye kore omonto omwoba. Ntete kobaaswa abanto baane, tinkorera esegi, tari segi y'amanyinga tokorwana, nesegi y'emeika emebe, ngosaba ki abapastor more iga iga, motweinyore, motosaberane. That's my prayer. Ng'a ebasari nabangire, nabwenerete koa ewiki eye, barikire ng'a budget eyio ntweeteti, COP etenene. Gaki twatebire naende bonsi ekiagera barikire, barikire, ntoche tobaire tobaborie ase oboria ng'a gose ngwakanete besa nchikora ki? Nchichicha. Tebia abanto bao. Mong'anchere abanto baminto nkore ngokwanera ase ogwancha kwaino. Ebinto bionsi bi Nyasae okorua. Nyasae agancha nkabe egavana yaino, mokang'akera ekura yaino yonsi, na inche nomokoreri oino egasi, mong'anchere mbakorere egasi. Tingwonchoka imbe omonene oino, ng'anchere inche mbe omokori oino egasi. Tindari gokwana ebinto mbire ndakwane ase engencho y'amasikani y'amatanga aya, lakini Nyasae kawanche, ninche mbateebie kera egento giakorekanire naende ng'aki emenibo.